Ada mangaw awag ken ka oras alas 3 ti parbangon mangyeg mo na umbi sa miweng ni aya. May sa papel na siraya kasibay mo. Ako na ay ayaten ka. Di may sa anang ken ka ket puso nga akot baken ka ngem di mo pulos pagarupe. Dagdagain pen na ka tuy kanta amang sagi sa puso. Siyak dagrayo ken ka ngamin awan kapagpadang nga dagkaunga awan makabulog tagda katuy puso. Sikalaeng biyag ko ngamin awan kapagpadang at kaunggak awan makabulog tadda katuy puso. Sikalaeng biyag ko. May sa anang ken ka ket puso nga agrok baken ka ngem di mo pulos pagarupe. Tagtagain pen na ka tuy kanta amang sagi ta puso. Siyak dagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak awan makabulog tagda katuy puso. Sikalaeng biyag ko ngamin awan kapagpadang nga dagkaunggak awan makabulog tagda katuy puso. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko.